Balaygi naglepas ti talo aldaw training dagiti mangisursuro iti Region 2 mainaig iti inisyatibo ti Commission on Population and Development as Sexually Healthy and Personally Empowered Adolescents when Shape A. Nagsentro ti aktibidad iti panangsalwad kadagiti agtutubo. Kuna ni Regional Director Teresa Soriano iti Commission on Population and Development Region 2, dagiti mangisursuro ti makatulong kadakwada tapno ad-adda ang maawatan dagiti agtutubo ti adolescents. Kaya kami nagkaroon ng partnership agreement is yun nga, matulungan or madagdagan pa yung kalaman ng mga guro sa pagtuturo nila ng mga bagay-bagay patungkol sa adolescent health and development. So it's more of reproductive health education for our young people. 5 a module tinagdalanan dagiti trainers ket iti babaen dagitoy awagas ket maksayan ti kaso ti teenage pregnancy ditoy pagilian. 4,852 ti kaso ti teenage pregnancy iti 2024. Ano sa dinno imaldit iti probinsya ti Isabela ti kangatuan a bilang nga addaan ti 1,941 a kaso ken iti Batanes ti kababaan nga addaan met iti 10 ket 6 a kaso. Iti probinsya ti Cagayan, 1,317 ti kaso ti teenage pregnancy iti 2024. Mangnamnama ni Soriano nga iti babaen ti tulong dagiti mangisursuro ken naganak ket bumaba ti kaso ti teenage pregnancy ken ad-addapay a matulungan dagiti agtutubo a maawatan da dagiti panagbalbaliw iti bagida. Sa mga kabataan din, mahalaga talaga na alamin ninyo kung ano yung mga gusto nyo maging in the future. Yung mga life goals nyo. Kasi kapag nakafocus kayo doon sa life goals nyo, no? So, as early, meron na kayong gusto maging. Meron kayo nun eh. So, dapat nakatutok kayo doon. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.